Васкавлӑ пулӑшу татах та хӑвӑртланчӗ. Чӑваш Енре ҫак кунсенче пӗрлехи колл-центр ӗҫлесе кайрӗ. Пациентсем халӗ 103 номерлӗ телефонпа шӑнкӑравласа тӳрех республикӑри васкавлӑ медпулӑшу станцине лекеҫҫӗ. Кунта Чӑваш Енре пурӑнакан мӗнпур халӑха пулӑшу параҫҫӗ. Республикӑри васкавлӑ медицина пулӑшу станцийӗ Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи 10-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Темиҫе ҫул каяллах кунта пӗрлехи колл-центр уҫма шутланӑ. Тӑрӑшни сая кайман. Шӑнкӑравсене йышӑнакан центр халӗ республикӑра пурӑнакан мӗнпур халӑха пӗр вырӑнтах пулӑшу парать. Отдельно вӗсем, например, Козловкӑра пулнӑ, Ядринра пулнӑ. Вӗсен унта вӗсен технологийӗ япӑх пулнӑ. Унта аналоговый телефонсем, халь кӑна мӗнле каламалла оптика. Звонок 8 секундран кӑнтан уже пин операторсем илеҫҫӗ. Уже мӗн пулнӑ, мӗнпе чирлеҫҫӗ, йӑлтах этот скорый помощне сразу яратпӑр. Паян тухтӑрсем пурте хӑнӑхнӑ 03 номерпе мар, 103 е 112 номерлӗ телефонпа шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Асӑннӑ тытӑмӑн пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Халӗ шӑнкӑравсем валли чи нумаййи те 30 ҫеккунт кирлӗ. Республикӑра миҫе васкавлӑ пулӑшу автомашини ҫул ҫинче пулнине ҫак интерактивлӑ карта ҫинче йӗрлеме пулать. Тӗслӗхрен, Муркаш районне илетпӗр. Кунта 5 автомашина ҫул ҫинче. Ҫапла ятарлӑ машинӑсен шутне ҫеҫ мар, вӑл хӑш маршрутпа пынине те, ӑҫта ҫитнине те, бензин мӗн чухлӗ юлнине те экран ҫинче курма май пур. Сӑмах май, Раҫҫейре кун пек пӗрлехи центр хальлӗхе ҫук-ха. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен кӳршӗ регионсемшӗн те, аякри хуласемшӗн те тӗслӗх вырӑнне пулса тӑрать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.